Loron di'ak ba estudante timoroan sira hotu ne'ebé mak sei iha Indonézia, no mós ba estudante sira ne'ebé mak fila ona ba Timor-Leste. Tuirmai, ha'u sei hato'o atualizasaun informasaun kona-ba pengurusan dokumentu, ka prosesamentu dokumentu sira, hanesan izin belajar, KITAS, viza TLX, pasaporte, no dokumentu sira seluk tan, durante períodu COVID-19, tuir regulamentu resente ka kebijakan terakhir ne'ebé fó sai husi governu Indonézia. Espera informasaun tuirmai bele sai referénsia ba estudante sira iha Indonézia no iha Timor-Leste, no mós ba inan-aman sira no alin sira hotu iha Timor-Leste ne'ebé iha hanoin atu mai eskola iha Indonézia. Obrigadu. Atu aselera prosesu kona-ba izin belajar, estudante sira mak tenke hakbesik an ba sira-nia universidade ka sira-nia kampus. Entaun, iha sistema laran, iha kampus, se karik izin belajar ida loos ona, maka iha ne'ebá sei hakerek verified Dikti. Katak, hetan ona verifikasaun husi Dikti. Universidade bele hatudu ida-ne'e ba estudante sira, no se karik iha ne'ebá seidauk hakerek verified Dikti, ka seidauk hetan verifikasaun husi Dikti, maka estudante sira bele husu ba parte kampus ka universidade razaun sira tanba saida mak seidauk hetan verifikasaun husi Dikti. Dala ruma, Dikti seidauk verifika tanba dokumentu ne'ebé estudante sira hatama la kompletu, ka iha dokumentu ruma ne'ebé mak sei sala. Tanba ne'e mak estudante sira tenke proativu liután, hodi husu no buka tuir razaun tanba saida maka seidauk hetan verifikasaun husi Dikti, nune'e sira iha oportunidade atu bele hadi'a kedas fallansu ruma iha sira-nia dokumentu. Tanba dokumentu kona-ba persyaratan hodi halo izin belajar ne'e, universidade mak haruka ba Dikti. Estudante sira haruka ba universidade, depois universidade haruka ba Dikti. Tanba ne'e mak universidade ne'e, ka kampus, sai hanesan xave, ka sai hanesan ponte, atu liga entre estudante sira ba iha Dikti. Entaun, ha'u husu ba estudante sira atu isin moris, cek beibeik imi-nia dokumentu, imi-nia prosesu halo izin belajar iha kampus, ka iha imi-nia universidade, atu hatene status husi imi-nia izin belajar ne'e, prosesu ne'e la'o to'o iha ne'ebé ona, no se karik iha fallansu karik, imi bele iha oportunidade barak atu bele hadi'a. Kona-ba ida-ne'e, tanba husi kada universidade mak propoin izin belajar ba Dikti, entaun, se karik iha diferensa iha durasaun izin belajar no estensaun ITAS ne'ebé mak ita propoin, maka universidade, ka husi parte kampus nian, sira mak tenke halo fali karta ida hodi dirije ba parte imigrasaun wilayah, ka Kanim, hodi esplika kona-ba durasaun loloos ne'ebé estudante refere presiza atu remata nia estudu iha Indonézia. Nune'e husi parte imigrasaun bele halo fali ajustamentu ba durasaun ITAS. Bainhira KITAS mate no estudante refere sei iha Timor-Leste, maka estudante ne'e tenke informa kedas, ka informa lalais ba nia universidade, hodi halo proposta ba izin belajar foun iha Dikti, tuir prosedur normál. Estudante sira nafatin bele haruka sira-nia dokumentu ka persyaratan sira via online, maske sira iha Timor-Leste. Nune'e bainhira sira-nia izin belajar foun sai ona, maka estudante refere, ka estudante sira-ne'e, bele bá iha KBRI, ka Embaixada Indonézia nian iha Dili, hodi bele hetan viza estudu. I depois de hetan tiha viza estudu, maka estudante sira foin bele tama ba iha Indonézia. Tuir sirkulár ka surat edaran husi Dirjen Imigrasi Indonézia nian, oras ne'e daudaun sira fó estensaun tempu ka sira fó toleránsia ba estudante timoroan sira ne'ebé mak sei hela iha Indonézia, atu sei bele estende sira-nia KITAS até dia 20 de setembro 2020. Liuhusi dia 20 de setembro 2020, estudante sira sei hetan overstay. Overstay ne'e katak saida? Overstay katak labele estende tan ona, i estudante refere sei hetan multa juta ida rupiah loron ida. Tanba ne'e mak ha'u husu ba estudante sira atu haree deadline ne'e halo didi'ak, nune'e imi labele hetan overstay. Atu halo estensaun ba izin belajar nia prosesu, estudante sira bele halo husi Timor-Leste, no sira mós bele halo husi Indonézia. Atu halo ida-ne'e, estudante sira bele haruka dokumentu kompletu ka persyaratan sira via online ba sira-nia kampus, depois sira-nia kampus haruka ba iha Dikti. Tuirmai bele haree informasaun kompletu kona-ba persyaratan ka kritériu sira tuir informasaun ne'ebé ami rekolla husi pontu fokál Kemristek Dikti iha Jakarta. Maluk sira, ne'e mak esplikasaun sira relasiona ho prosesamentu ka pengurusan dokumentu ba estudante sira liuliu durante períodu COVID-19. Iha konkluzaun, ha'u hakarak hatete katak sistema foun ba pengurusan ka prosesamentu KITAS no izin belajar nesesita tebes estudante sira-nia proatividade atu bele halo akompañamentu tomak ba prosesu sira, atu nune'e dokumentu ne'ebé sira hatama bele sai lalais. Xave mak estudante sira tenke iha komunikasaun ne'ebé di'ak ho parte universidade ka kampus. Dala barak problema ne'ebé halo tarde mai husi situasaun COVID-19 ne'ebé ke ita hotu enfrenta. Katak iha mudansa iha oráriu servisu ne'ebé ke halo atendimentu husi funsionáriu sira-nian la másimu kompara ho atendimentu bainhira ita sei iha situasaun normál. Tarde mós, tanba dala ruma estudante sira haruka dokumentu la kompletu, falta dokumentu balu ou dokumentu sei sala. Tanba ne'e maka tenke regularmente halo follow up ka cek ba iha kampus. Husi parte Gabinete Adidu Edukasaun nian, ami prontu nafatin atu halo akompañamentu, tulun alin estudante sira, fasilita prosesu sira, liga ba iha Dikti, liga ba kampus, se karik nesesita, hanesan agora daudaun ami fahe informasaun kona-ba kebijakan sira husi imigrasaun, atu nune'e bele tulun fasilita alin sira-nia prosesamentu ba dokumentu sira. Maibé xave maka iha alin sira tenke halo follow up regulár ho parte universidade. Tanba saida mak tenke buat hotu tenke ba universidade, tanba husi Dikti fó ona account ba iha universidade, atu halo ligasaun ho Dikti ne'e rasik, ho estudante sira, no mós ho parte imigrasaun. Tanba ne'e maka komunikasaun ho parte universidade ne'e sai sentru la halimar. Atu taka, ha'u espera katak informasaun ne'ebé ke ohin ha'u hato'o no asistente Emília hato'o bele sai referénsia ne'ebé di'ak ba alin estudante sira iha Indonézia, no mós iha Timor-Leste, ba inan-aman sira, no mós ba alin sira ne'ebé ke iha hanoin atu mai hala'o sira-nia estudu iha Indonézia. Obrigadu wa'in.